Ырӑ каҫ пултӑрах хаклӑ кураканӑмӑрсем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑрах хисеплӗ юрӑ-кӗвӗ тусӗсем. Малтанах йышӑнса илсемӗр, паянхи концерт программине хутшӑнакан артистсенчен хӗрӳрен те хӗрӳллӗ, чун-чӗререн тухакан ӑшӑ салам! Пирӗн концерт программине Сарпике ташӑ ушкӑнӗ пуҫларӗ. Ҫурхи кунсем пуҫланчӗҫ. Сирӗн чӗрере яланах юрату хӗмленсе тӑтӑр, чун сиплӗхе сунатпӑр сире. Иртсе кайнӑ уявсемпе каччӑсене саламлатпӑр. Тин кӑна, халь кӑна паллӑ тунӑ мӗнпур пикесен уяв ячӗпе залра пуҫтарӑннӑ мӗнпур пикесене тӑвӑлӑн алӑ ҫупсах саламлатпӑр. Ҫак илемлӗ кун ҫут тӗнчене килнӗ чӑваш эстрадинчи паллӑ юрӑҫӑ. Хӑйӗн юррисемпе куракансен кӑмӑлне тыткӑнларӗ вӑл. Паян вара сире пурне те хӑй ҫуралнӑ кунне паллӑ тума йыхравларӗ. Мӗнех кӗтсе илер. Чӑваш Ен сассисем эстрада фестиваль конкурс лауреачӗ эсир юратнӑ тата кӗтнӗ юрӑҫ Людмила Степанова! Сана пӳренте. Тавтапуҫ эпӗ сире чун-чӗререн. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Племянница Настя. Юрласшӑнччӗ паян та, юратнӑ юрлаттармасть терӗм. Тӑхӑнса килмен тӗрӗссине калам. Ну, мӗнех, мӗн тесе каласшӑнччӗ сире, пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе сире иртсе кайнӑ пулсассӑн та сире саламласшӑн эпӗ чун-чӗререн. Ырлӑх-сывлӑх, телей пурне те сунасшӑн. Ҫавӑнпа та тепӗр юрӑ парне пултӑр пӗтӗм хӗрарӑмсем валли. Килӗшетпӗр-и? Килӗшетпӗр. Лӑпкӑн юрӑ ҫӑватчӗ, тухса тӑрӑн куҫ умне. Ӑшӑлӑхран та йӑлтӑлта ман пулан-ши тесе. Выляма парада, тем калаҫнӑ-ҫке сана та, юратать тесе калатӑп, чӗрене маҫӑнтарата. Ытармасӑр парада, тем калаҫнӑ-ҫке сана та, юратать тесе калатӑп, чӗрене маҫӑнтарата. Мӗншӗн пурнӑҫ ҫунса, юратсан ҫумах паруса, тӗл пулатпӑр уйрӑлатпӑр, куҫҫульне антӑратпӑр. Ытармасӑр эс пӑхатӑн, тем калаҫҫӗ-ҫке сӑнатӑн, юратать тесе калатӑн, чӗрене ман ҫунтаратӑн. Ытармасӑр эс пӑхатӑн, тем калаҫҫӗ-ҫке сӑнатӑн, юратать тесе калатӑн, чӗрене ман ҫунтаратӑн. Пурӑнас тесе ӗҫлетпӗр, вӑхӑт ҫук тесе васкатпӑр. Савнӑ тусӑм чарӑнсамччӗ, куҫӑмран мана пӑхсамччӗ. Ытармасӑр эс пӑхатӑн, темле ҫеҫке сӑнатӑн, юратать тесе калатӑн, чӗрене ваҫӑнтаратӑн. Ытармасӑр эс пӑхатӑн, темле ҫеҫке сӑнатӑн, юратать тесе калатӑн, чӗрене ваҫӑнтаратӑн. Ытармасӑр пӑхатӑн, тем калаҫҫӗ-ҫке сӑнатӑн, юратать тесе калатӑн, чӗрене ваҫӑнтаратӑн. Ытармасӑр пӑхатӑн, тем калаҫҫӗ-ҫке сӑнатӑн, юратать тесе калатӑн, чӗрене ваҫӑнтаратӑн. Ытармасӑр пӑхатӑн, тем калаҫҫӗ-ҫке сӑнатӑн, юратать тесе калатӑн, чӗрене ваҫӑнтаратӑн. Ытармасӑр пӑхатӑн, тем калаҫҫӗ-ҫке сӑнатӑн, юратать тесе калатӑн, чӗрене ваҫӑнтаратӑн. Ытармасӑр пӑхатӑн, тем калаҫҫӗ-ҫке сӑнатӑн, юратать тесе калатӑн, чӗрене ваҫӑнтаратӑн. Сире валли Людмила Степанова. Аллисене ан шеллӗр. Людмила Степанова! Тавтапуҫ, тепӗр хут тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Хӗр пӗрчисем ӳссен юрӑҫ пулаҫҫех. Рыҫӑн мӑрсем чӑваш эстрадине пуҫарса яракансенчен пӗри васкать сцена ҫине. Пуҫласа вӑл 1989 ҫулта тухнӑ пысӑк сцена ҫине. Апла пулсан унтанпа 31 ҫул чӑваш эстрадин аслашшӗ тесе калаҫҫӗ ӑна эстрада юрӑҫисем. Мӗнех, кӗтсе илер. Чӑваш Ен сассисем эстрада фестивалӗн темиҫе хутченхи лауреачӗ, юрӑҫ, композитор Петр Романов! Килӗшрӗ мар ӗнтӗ, пекех, пекех ватӑ мар вӗт. Хоп! Тавтапуҫ, спасибо! Хоп, хоп, хоп! Пӗр сана саватӑп эпӗ, мӗншӗн сивӗ ман чуна? Ах, мӗн мар, пӗлет ҫакна. Чӗререн сана юратрӑм, суранлатрӑм чунӑма. Мӗншӗн-ши савап сана? Юратап тесе калаттӑн, тытаймарӑн сӑмахна. Тӗлӗкре сана юраттӑм, систереттӗн тем кӑна. Пуҫӑмра пӗртен-пӗр эсӗ, чунӑмра эс ҫеҫ кӑна. Ах, савни хӑть пӗлтересчӗ, эп юратнӑ эп сана. Хоп, хоп, хоп! Спасибо, тавтапуҫ! Юратупала вылятӑн, саншӑн вӑл нимех те мар. Ҫамрӑк-и, вара тепри. Пӗр пӗччен тӑрса юлатӑн, уншӑн эс те кирлӗ мар. Вӑл шӑпах сана ҫитет. Юратап тесе калаттӑн, тытаймарӑн сӑмахна. Тӗлӗкре сана кураттӑм, систереттӗн тем кӑна. Пуҫӑмра пӗртен-пӗр эсӗ, чунӑмра эс ҫеҫ кӑна. Ах, савни хӑть пӗлтересчӗ, эп юратнӑ эп сана. Опа! Хоп! Спасибо, тавтапуҫ! Калӑпӑр малалла! Хоп, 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 хоп! Юратап тесе калаттӑн, тытаймарӑн сӑмахна. Тӗлӗкре сана кураттӑм, систереттӗн тем кӑна. Пуҫӑмра пӗртен-пӗр эсӗ, чунӑмра эс ҫеҫ кӑна. Ах, савни хӑть пӗлтересчӗ, эп юратнӑ эп сана. Юратап тесе калаттӑн, тытаймарӑн сӑмахна. Тӗлӗкре сана кураттӑм, систереттӗн тем кӑна. Пуҫӑмра пӗртен-пӗр эсӗ, чунӑмра эс ҫеҫ кӑна. Ах, савни хӑть пӗлтересчӗ, эп юратнӑ эп сана. Юратап тесе калаттӑн, тытаймарӑн сӑмахна. Тӗлӗкре сана кураттӑм, систереттӗн тем кӑна. Пуҫӑмра пӗртен-пӗр эсӗ, чунӑмра эс ҫеҫ кӑна. Ах, савни хӑть пӗлтересчӗ, эп юратнӑ эп сана. Опа! Хоп, хоп, хоп! Спасибо, тавтапуҫ! Сирӗн пурнӑҫра ман пултӑр, ялах пӗр-пӗрне юратӑр, савӑнӑр, юратӑр ҫавӑн пекех кӑмӑллӑн, ырлӑх-сывлӑх телей сунатӑп. Пӗлтӗр кӑна эп хамӑн 50 ҫулхи юбилее паллӑ турӑм. Паян вара Люда ман хыҫҫӑн утать. Ӑна та хӑвӑрах пӗлетӗр, хӗрарӑма нихҫан та каламаҫҫӗ вӑл 50 ҫулта тесе вӑл яланах 17-ре. Люда валли, сире валли тата тепӗр хаваслӑ юрӑ «Юрату сӑмсахӗ». Хоп, хоп, хоп! Алӑсем пур-и? Хоп, хоп! Кашнинче ҫырмане ҫутитсассӑн юратакан мӑшӑрсем. Вӑл чӑнах та вӑрттӑнлӑх пулсассӑн телей курса вакансем. Чӗресем пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем ҫӳреҫҫӗ юрату ытамӗнче. Чӗресем пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем ӗҫеҫҫӗ юрату асамӗнче. Мӗн тур ҫӑлтӑрсем кунта чӑмаҫҫӗ, ирччен вӑй выляҫҫӗсем. Телей ҫӑлтӑрне алпах тытаҫҫӗ чӑн-чӑн юратакансем. Чӗресем пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем ҫӳреҫҫӗ юрату Тискерсен юхан шывсене чӗререн тупа тусан. Ӗмӗрпе юхаҫҫӗ пӗр юппипе, уйрӑлмаҫҫӗ нихӑҫан. Чӗресӗр пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем ҫӳреҫҫӗ юрату ытамӗнче. Чӗресӗр пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем вӗҫеҫҫӗ юрату асамӗнче. Хоп, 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 хоп. Чӗресӗр пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем ҫӳреҫҫӗ юрату ытамӗнче. Чӗресӗр пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем вӗҫеҫҫӗ юрату асамӗнче. Хоп, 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 хоп. Спасибо, тавтапуҫ пултарана усӑллӑ телей! Петр Романов! Яланах пӗр-пӗрне юратӑр, тавтапуҫ. Тавах. Ну, Петя, сана кун хыҫҫӑн эстрада юрӑҫи кӑна мар, чӑваш эстрадине аталантараканӗ кӑна мар, Петр Романов географ тесе калас килет. Вӑл юрласа ӑнлантарса пачӗ сире чӗресем ӑҫта вырнаҫса пӗрлешнине. Туйса илтӗр пулӗ. Эпир сире пурне те сывлӑх, юрату сунатпӑр. Концерта мала тӑснӑ май ҫакна каласшӑн. Кашни юрӑҫӑн кашни юрри чи хаклӑ шутланать. Людмила Степановна илес пулсассӑн вӑл шӑрантаракан «Атте кил» юрра эсир ҫав тери лайӑх пӗлетӗр. Ӑна сенкер экранпа та ҫавӑн пекех радио хумӗсем ҫинче те час-часах янраттараҫҫӗ. Атте килӗ юрра ҫыраканӗ вара композиторӗ Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ юрӑҫ, композитор Надежда Заводскова. Вӑл Людмила Степановӑн ентешӗ. Халӗ вара сцена ҫинче шӑпах та юрӑ саламӗпе юрӑҫ, композитор, Эмине ячӗллӗ наци премийӗн лауреачӗ Надежда Заводскова! Телейлӗ каҫ пурне те. Юхма Мишши сӑвви. Юрататӑп эпӗ хурама, Яштака та пӗр шурӑран. Юрататӑп тусӑмҫӑм сана, Кӑмӑл питех те ырӑран. Юрататӑп тусӑмҫӑм сана, Кӑмӑл питех те ырӑран. Ӗмӗт шухӑш манӑн сан ҫинчен, Пуринчен те хаклӑ ҫын ҫинчен. Ӗмӗт шухӑш манӑн сан ҫинчен, Пуринчен те хаклӑ ҫын ҫинчен. Юрӑсти саркайӑк ырлӑхра, Маншӑн ӗҫӗн юрӑ пехилет. Надежда Заводскова. Тапӑртатса тӑрать тӑрӑлаши, тапӑртатса тӑрать тӑрӑлаши, ой-ой-ой тӑрӑлаши. Алкаш! Алкоголик! Утимастӑн вӗт ҫамрӑк камӑҫ лартать. Эй, ай-яй, кай. Эй, кай, кай, кай. Ой, алкоголик, шуйттан пуҫӗ. Ой. Айда деп киле. Кил айда. Мен пуҫны солды выртан. Эй, айда вырт. Ту намӑссӑр. Ух сана. Кай. Ытла та шутсӑр нумай ӗҫет ман упӑшка. Вӑл апат ҫимесӗр эрнипех пурӑнма пултарать, но ӗҫмесӗр виҫ кун та пурӑнаймасть. Кашни кун ӗҫет, то тех пор ӗҫет, то тех пор ӗҫет. Тепӗр тесен халь кам ӗҫме чарӗ? Лаша та ӗҫет те. Айван нихҫан та курман. Тен, вӑл ҫав пекех ҫуралнӑ-ха. Ӳсӗр ҫуралнӑ. Авлансассӑн та ман ӗмӗр тӑршшӗпех алли ҫинчи йӑтса ҫӳреп терӗ вӗт. Ҫук, хам йӑтса ҫӳреп ӗмӗр тӑршшӗпе. Туй хыҫҫӑн та аран-аран койка ҫинче йӑтса ҫитертӗм. Хывӑнтарса выртарас терӗм те, не трогать тет. Тӗкӗнмерӗм. Ҫавах тӑхӑр ача ҫуратнӑ. Эй, халь выртать те кай. Ытла вӗт, ытла вӗт, ну ҫын умӗнче намӑс. Вара пӗр кунне хӑнасем килеҫҫӗ, а вӑл труҫҫи вӗҫҫӗнех чупса ҫӳрет. Хӑнасем килеҫҫӗ, тимуна тӑхӑнса яр-ха тетӗп. Ҫук, тӑхӑнмастӑп, пӗлччӗр, корччӑр, эс мана мӗнле тӑрантарнине тет. Апла пулсан труҫҫине те хыв. Курччӑр, пӗлччӗр сана мӗншӗн тӑрантармаллине терӗм. Акӑ сана ҫӗртен укҫа кайса ҫӑкӑрсем илсе кил-ха, мӗн те пулин ҫимеллисем тетӗп. Ҫук, каймастӑп, ку хӗрарӑм ӗҫӗ тет. Апла пулсан арҫын ӗҫӗпе хӑтлан тесе хывӑнма пуҫларӑм та самантрах тухса шӑвӑнчӗ. Виҫ кун киле килмерӗм. Тепӗр кунне ӗҫе кайма тухрӑм та алӑк патӗнче выртать. Иди туда, откуда пришла, тет. Арӑмӗн урлӑ каҫрӑм та иртсе кайрӑм. Ӗҫрен килтӗм, ҫаплах выртать. Такӑш вӑтрӗ кӗрсе выртнӑ вара. Эй, халь выртать ӗнтӗ вырӑнне. Эй, тӗнче намӑсӗ. Кай, а тепӗр тесен меня та ман упӑшка вӑл пӗчӗккӗ те. Хамӑн ҫакӑн пек кӗпесенчен эп ӑна виҫӗ шӑлавар, виҫӗ тӳпетейка тепӗр тум ҫиҫӗ парап. Тата ӗҫкӗ-ҫикӗсене кайсассӑн, ӗҫсӗр супсассӑн, ҫынсем хӑйсен пысӑк упӑшкисене так ҫитӗ тискаҫҫӗ киле. Ай, вӑл хулпа ҫиҫӗн ҫавӑрса хурап та йӑтнӑ та утнӑ. Вот ҫавинчен питӗ меллӗ. Мӗн пулса выртать? Арҫын-ха, вилсе каймарӗ пуль те. Эсӗ тусанпа. Тапать. Вилсех кайман. Ну, айта кил, айта. Виҫӗм курки пельмень пур, ҫаврӑнӑҫлӑ ҫитереп. Ҫавах сысна ҫимест, ӳссе кайнӑ. Сана пойдет. А, постой. А мӗнпе-ши вӑл паян? А, Люда валли паянхи кун Ҫуралнӑ кунӗ тесе, юбилей тесе пынӑ парне илме тесе укҫа параҫҫӗ. Ҫавна готовый турӑн та? Ҫим-ха. Кунта ҫук. А-а! Ага! Халӗ. О, ҫурри патне ҫянӑ. Ҫтискан кӑна пушанӑ пиҫмее? Пушанӑна паян кӑна хӑлхисенчен игло уккалӑвӗне турӗҫ ӗҫесрен. Ӗҫме пӑрахать халь. Сана та тумалла ҫав пек. Сан хӑлхусем тӑватӑ хут тумалӑх мар, вун тӑватӑ хут тумалӑх та пур. Кона конфисковать. Халӗ блюдо патне юбилей-ха, эс пырса юлан килте. Эс ахаль те готовый. Ну, айта киле, айта. Понимаешь-ли? Эх, ман телейӗм. Айта, йытсах капӑнчӗ, айта. Кил, кил ман ылтӑнӑм. Эп телейлӗ хӗрарӑм, малтанах ӑнланмарӑм. Эп телейлӗ хӗрарӑм, малтанах ӑнланмарӑм. Паян мана памаҫҫӗ, култӑна параҫҫӗ, култӑна. Ой, юбилей ман мар вӗт. Ку ирех уже шӑхпа чухне чикнине. Хӗвӗ чикнине. пӑрчӗ пӑхса. Юрта, авӑ. Вӑл та телейлӗ хӗрарӑм. Эп телейлӗ хӗрарӑм, малтанах ӑнланмарӑм. Эп телейлӗ хӗрарӑм, малтанах ӑнланмарӑм. Сирӗн умӑрта Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Петрова! Тавтапуҫах, тавах. Ҫав тери ӑшӑ кӑмӑллӑ куракансем пирӗн артистсене хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Ӑсатса янӑ чухне те алӑ ҫупсах ӑсатса яраҫҫӗ. Эп пӗр япалана кӑна ӑнланаймастӑп. Концерт пуҫланӑранпа миҫе хутчен тухрӑм, мана валли никам та ал ҫупмасть. Тавах, кӑна эпӗ хамшӑн мар, халӗ сцена ҫине тухакан юрӑҫшӑн тӑрӑшса калатӑп. Концерта ертсе пынӑ май тивӗҫӗм ҫапла. Эппин, аллисене тӑвӑллӑн ал ҫупатпӑр. Сӑмах май каласан, паян концерт вӗҫленнӗ хыҫҫӑн кам та кам алли ҫинче вӑйлӑ ал ҫупнипе мозоль пулать. Концерт хыҫҫӑн пире килсе кӑтартать. Паянхи кӗреке хуҫи Людмила Степанова сысна ҫури хатӗрленӗ. Ал ҫупатпӑр эппин! Халӗ шӑпах та ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакан кӗреке хуҫине эпӗ сцена ҫине йыхравлатӑп. Людмила Степанова сире валли! Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ тӳпере. Шухӑшсем таҫта инҫе вӗҫеҫҫӗ. Кӑмӑллатӑп сан куҫусене, куҫусене. Юрату ҫинчен вӗсем калаҫҫӗ. Кӑмӑллатӑп сан куҫусене, куҫусене. Людмила Степанова сире валли юрлать. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Юмах вара. Куман подруга Мальвина пулать, кукам пулать терӗ подруга Мальвина. Пурне те чечексемшӗн тавтапуҫ. Чечек парнелекенсем валли юрӑ парни пултӑр, ҫӗнӗ юрӑ купан. Пӗрремӗш хут юрлатӑп ку юрра. Пулӑш мана ятлӑ. Эсӗр те тархасшӑн мана пулӑшӑр. Килӗшсессӗн алӑ ҫурса. Калаҫ манпа, калаҫ, каҫхи шӑплӑхра калаҫ манпа, калаҫ. Сан куҫусенче мӗн май юхать куҫҫуль, туять пуль килессе, туять. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, мана валли те пултӑр санӑн чунунта. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, ҫак пурнӑҫа ӑнланма пулӑш мана. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвел пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвел пулӑс маншӑн ҫуркунне. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвел пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвел пулӑс маншӑн ҫуркунне. Юханшыв юхать хӑйӗн юххипе, илӗртет чӗнет эсӗ ҫук ҫӗре. Пултаран пулсан, каҫарсам мана, хӑвала пӗрле илсе кай, илсе кай. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, мана валли те пултӑр вырӑн санӑн чунунта. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, ҫак пурнӑҫа ӑнланма пулӑш мана. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Калаҫ манпа, калаҫ, каҫхи шӑплӑхра калаҫ манпа, калаҫ. Сан куҫусенче нумай юхать куҫҫуль, туять пуль килессе, туять. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, мана валли те пултӑр санӑн чунунта. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, ҫак пурнӑҫа ӑнланма пулӑш мана. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Людмила Степанова. Тавтапуҫ. Ох, кунта пулӑшакансем тухаҫҫӗ сана, Людмила. Запискӑпа килеҫҫӗ. Чӑнах та кун хыҫҫӑн питӗ пысӑк пулӑшу пулать. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Куман кумушкӑсем, тавтапуҫ. Ан васка, ан васка, сана пулӑшас текенсем татах та пур. Вӗсем хушшинче Канаш район депутатсен пухӑвӗн депутачӗ, кӗтсе илер, Аркадий Гурьевич Гурьев тата Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен, Канаш тӑрӑхӗнчен тухнӑ пурӑнакансен Канашсем ентешлӗх ертӳҫи Анатолий Кипеч. Эпир сире сцена ҫине йыхравлатпӑр. Тата пирӗн директор шкулы. Эпӗ вӗреннӗ шкулта. Тата залра пулма кирлӗ. Энтриялӗнче ҫуралса ӳснӗ Татьяна Станиславовна Дмитриева пулма кирлӗ. Ӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Надежда Сильби, Людӑн тусӗ, пӗрле туслӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак икӗ чиперккене хамӑрпа пӗрле ҫакӑнта тухма эпир чӗнетпӗр. Тухӑр тархасшӑн. Алӑ ҫупса кӑларатпӑр вӗсене. Надежда Сильби пирӗн поэтесса сӑвӑ ҫыраканни вун чылай юррисене юрлатӑр. Сӑввине ун юррине юрланӑ чухне ятне каламан ман. Юрламан-ха. Юрланӑ чухне калатӑп. Ну, Люда вӑл шкулта чухнех палӑрнӑ хӑйӗн пултарулӑхӗпе. Вот директорӑн каламалли те пур пуль. Район администраци ячӗпе ӑшӑ сӑмахсем илсе килнӗ вӑл. Тархасшӑн, Аркадий Егорович, сана сӑмах паратпӑр. Люда, нимле калаҫпа. Ҫанта пуҫласшӑн. Людӑпа эпир хамӑр Ентӗрьелӗнче ансамбль пулса Энтӗрьел. Вот вӑл ҫанта пинпе пӗрле юрлама пуҫларӗ. Халь ӗнтӗ ҫав пек сцена ҫинче выступать тӑвать. Вот юрӑна юрлатчӗ. Питӗ тараватлӑ пулса, ун сая каймарӗ тӑрӑшни. Кунта район пуҫлӑхӗ хушнипеле вуласа парасшӑн. Благодарственное письмо Степановой Людмиле Георгиевне. Уважаемая Людмила Георгиевна, от имени жителей Канашского района, Чувашской Республики, администрации района и от себя лично горячо и сердечно поздравляю вас с днем вашего рождения. Приветствую вас в столь знаменательный день. Желаю счастья, благополучия, здоровья, неиссякаемой энергии, дальнейших успехов в творческой деятельности. Выражаю вам признательность и благодарность за многолетний добросовестный труд и большой вклад в развитие культуры. Глава администрации Канашского района Владислав Васильевич Сафронов. Куна чечекне пӗтӗм пирӗн шкул коллективӗнче вӗҫленче. Тавтапуҫ, тавтапуҫ тата. Халӗ чиперккесем сире Татьяна Станиславовна. Татьяна Станиславовна ман одноклассница, эпир шкулта пӗрле вӗреннӗ, пӗр класра. Пӗрле ларнӑ. Каламалли сӑмахна кала. Хисеплӗ, хаклӑ Людмила Георгиевна, сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Пӗтӗм хам ятпа ял-йыш ячӗпеле ҫавӑн пек пултаруллӑ пулнӑшӑн сирӗнпе мухтанатпӑр, малашне сире сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавтапуҫ. Ҫунатпа ҫуралнӑ эсӗ, сар хӗвелӗн ӑшшинче, яту сан, чечекӗн тӗсӗ. Сассу шӑнкӑрав сасси. Халӑхпа пулма ҫуралнӑ, савӑнтарма вӗсене кунӗн-ҫӗрӗн тек шыранӑ. Тата мӗн ҫырас тесе, тата мӗн юрлас тесе. Апла пулсан, тусӑм, ҫӑлтӑр ҫулӗ такӑр пултӑр. Ан тив, тунсӑхлӑ чухне пирӗн пурин те тен тунсӑхлӑ юрӑ юрлас килӗ. Савӑнӑҫлӑ чухне вара савӑнӑҫ юрри итлес килӗ. Ҫакна каласа хӑварар, кашни ҫын хӑйне евӗрлӗ асамлӑ, илемлӗ тӗнче. Ӑна курма, хаклама пӗлмелле. Тусӑм, тӑвансем, пире хаклама пӗлекенсем паян ҫак уява килнисем, зала пухӑннисем. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, хаклӑ куракансем, тавах сире пурне те паян вӑрӑм ҫула кӗскетсе ҫак уява килнишӗн. Хаклӑ тусӑм Людмила, ентешӗм, аппам, юратнӑ аппам, тавах сана. Пирӗн сӑвӑҫсен сӑввисене, юррисене халӑх патне илсе ҫитернишӗн. Тавах сире пурне те. Апла пулсан татах та ӑнӑҫу сунса ҫакна каласа хӑварам, хаклӑ куракансем, кашни тӗлпулуран хаваслӑх, хавхалану тӗпренчӗкӗ илсе кайӑр. Вара кашни кулленхи ӗҫре хавхаланса ӗҫлемелле пултӑр. Юратнӑ аппаҫӑм, сана паян пӗтӗм куракансемпе пӗрле ыталаса чуптӑвас килет те ҫӑлтӑр ҫулӗ ҫинче такӑнмасӑр утма ҫепӗҫҫӗн ыталас килет, чуптӑвас килет. Поэтсем мӗнле ҫаврӑнӑҫуллӑ калаҫнине итлеме меллӗ вӗт ҫапла вӗт юлташсем? Питӗ лайӑх. Чӑваш чӗлхи ҫавӑн пек ытарлӑ, сӑнарлӑ, илемлӗ, ҫепӗҫ чӗлхе. Сан татах каламалли пур-и? Тепӗр сӑмах. Ҫакӑн пек алри чечек ҫыххи пек, Людмила, санӑн чун-чӗре чечекӗ те таса та илемлӗ пултӑр. Халь ӗнтӗ ентешлӗх енчен тав сӑмахӗ. Канашсем ентешлӗх президиумӗ сире ентешлӗх ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн, Людмила Георгиевна, чунтан-чӗререн тав тӑвать, ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу тата иксӗлми телей сунать. Ку ентешлӗх президиумӗн тав сӑмахӗ. Кунта Кибеч пиччӳ хӑй кӗнекине парнелет. Шартлама кӗнекене вырӑсла куҫарса пичетлесе кӑларчӗҫ те халь ӗнтӗ вӑл «Крещенские морозы» ятлӑ пулчӗ. Ну, кунта тата пӗчӗк конверт пур, мӗн кирлине туянатӑр. Питӗ пысӑк тав. Сӑмах май, ҫак самантпа усӑ курса ман Надежда Силпине, Надежда Никитична Силпине те тав сӑмахӗ ентеш президиумӗн хисеплӗ Надежда Никитична сире ентешлӗх ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн чунтан-чӗререн тав тӑвать, ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу тата иксӗлми телей сунать. Президиум землячества Канашсем выражает вам сердечную благодарность за активное участие в работе землячества, желает доброго здоровья, дальнейших успехов и неиссякаемого счастья. Ну, ҫавӑн пекех кунта ырӑ, ырӑ сӑмахсем ҫырса хам кӗнекене парнелетӗп. Ну, кунта пӗчӗк конверт пур. Тӑвансем, пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Пуҫӑр ҫине ырлӑх ҫуса тӑтӑр. Ҫапла пултӑр. Пирӗн хӗрсем, пирӗн юристсем, пирӗн сӑвӑҫсем яланах пире ҫапла савӑнтарччӑр, эпир килсех ҫӳрер. Тадеуш, тавах ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Канашсене питӗ пысӑк ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятӑп мана саламланӑшӑн. Тавтапуҫ сире. Канаш пикине Людмила Степановна, Патӑрьел пики Ирина Нянина саламлать. Тархасшӑн, алӑ ҫупса кӗтсе Ирина Нянина! Хаклӑ Людмила, сана паянхи уяв ячӗпе хӗрӳллӗн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫак юрӑ манра парне пултӑр. Паянхи кунпа саламла сана, ҫакӑ ырӑ пурнӑҫпа пурӑнма сӗнетӗп сана. Ҫакӑ ырӑ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Людмила, сана тепӗр хут саламлатӑп. Ҫак халӑха пурсӑра та хӗрӳллӗн саламлатӑп. Ҫуркунне ячӗпе. Ирина Нянина, ӑна та ӑсӑмса ӑсататпӑр. Черетлӗ юрӑҫа та ҫапла хапӑл туса йышӑнатпӑр. Сирпе пӗрле Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Лариса Васильева. Эпӗ Людмилӑна чӑннипех те паянхи юбилей ячӗпе пӗтӗм чун-чӗререн саламлатӑп. Малашне тивӗҫлӗ пек маттур пулма, илемлӗ, сывлӑхлӑ, телейлӗ пулма сунатӑп. Тата тепӗр юрӑ парне пултӑр. Юрӑ ячӗ «Пӗр шухӑшлӑ икӗ чӗре». Юрӑ авторсем Василий Филиппов тата Альбина Юрату. Ҫӗнӗ юрӑ сире валли парне. Эпир ялан санпа пӗрле-ҫке, пӗр шухӑшлӑ икӗ чӗре. Сана савса телей ман куҫӗ, ҫут ҫӑлтӑр янкӑр тӳпере. Куҫӗ илемлӗ пулчӗҫ, Что мана малтан. Эсӗ манпа, эпӗ санпа, ҫумӑр, ҫумӑр ҫӑвать ташласа. Эсӗ манпа, эпӗ санпа, юрату пулчӗ ҫунат ялкӑшса. Эсӗ манпа, эпӗ санпа, ҫумӑр, ҫумӑр ҫӑвать ташласа. Эсӗ манпа, эпӗ санпа, юрату пулчӗ ҫунат ялкӑшса. Эпир санпа савни пӗр ҫыха, Сан чӗрепе манӑн чӗре. Телей юрату ҫутуха, Ҫунатлӑ турӗ вӑл пире. Эсӗ манпа, эсӗ манпа, эпӗ санпа, Ҫумӑр, ҫумӑр, ҫумӑр ташласа. Эсӗ манпа, эпӗ санпа, юрату пулчӗ ҫунат ялкӑшса. Эсӗ манпа, эпӗ санпа, ҫумӑр, ҫумӑр, ҫумӑр ташласа. Эсӗ манпа, эпӗ санпа, юрату пулчӗ ҫунат ялкӑшса. Эсӗ манпа, эпӗ санпа. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Лариса Васильева пулчӗ. Сцена ҫинче Сарпике ташӑ ушкӑнӗ. Сарпике сире валли ташлать. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, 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 eso que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Ушкӑн пултарулӑх ертӳҫи Людмила Семенова Сарпике ташӑ ушкӑнӗ пулчӗ. Тавах, тавах. Понаехали! Понарожали! Виҫҫӗр пин укҫа илессишӗн ҫуратсан та пирӗн яла килнӗ те кунта хуларан выпендрюкӑсем. Эп хам ялта чи крутой! Мана пурте ялта командир теҫҫӗ. Кильккасен командирӗ. Аха, эпӗ вӑл. Хулара пурӑнаҫ иккен вӗсем. Виҫӗм кун Ванькка тетесен умӗнче тӑратпӑр ӗнтӗ. Ванькка тете лаши ӗнтӗ ҫунипе. Ванькка тете килӗнчен тухрӗ те Кӗсен хушшинче Алюш калать ӗнтӗ, Алюш Калуш, ухмах Калуш, гороскопы типа. Ванькка тете сан лашу халь малалла каймасть тет. Мӗншӗн тет ӗнтӗ Ванькка тете. Тин кӑна сан лашун хыҫалтан хӳри патӗнчен бензине юхса тухрӗ тет. Дундук. Лаша вӑл бензинпа ҫӳремест! Ҫавна та пӗлмест-ха хулара пурӑнса. Лаша вӑл топливӑпа ҫӳрет. Эп хам ҫуттӑк пӗлеп. А вот эпир кӑҫал ҫулла аннепе иксӗмӗр Хура тинӗс хӗррине канма кайса килтӗмӗр. Аннен укҫи нумай та-ха, никакса ферма. Колхоз сыснисем суда-суда. Халь сыснисем те ҫук. Халь ферми те ҫук. Халь колхозӗ те ҫук. Колхоза последний путь ятлӑччӗ. Вот эпир аннепе иксӗмӗр Хура тинӗс хӗрринче каннӑ чухне аттене илсе кайман, механизатора кам илсе кайтӑр унта? Тата тепӗр тесен трактор мӗн тума кирлӗ Хура тинӗс хӗрринче? Ҫара майрасене тӑрт что ли? Вот аннепе иксӗмӗр каннӑ чухне эпир Герой Российипе дядя Васьӑпа паллашрӑмӑр. Здоровый, конечно, дядя Вася, питӗ здоровый. Пирӗн атте пукан ҫине хӑпарса тӑрсан та ун ҫӳлӗш пулас ҫук. Пирӗн атте мана пӑхнӑ, что ли, вӗтӗ? Вот только ҫав дядя Вася хӑй здоровый пулсан та, хӑй Герой России пулсан та питӗ хӑравҫӑ, ну невозможно хӑравҫӑ. Хӑратӑп тесе кашни каҫ аннепе ҫывӑрчӗ. Эп хам пӗчченех ҫывӑртӑм. Ман хӑрамалли пур. Эп какай нумай ҫиепӗ. Ҫуллине. Килте никам та ҫимест те мана хӑне-хӑне ҫитерес. Ха-ха. Пирӗн анне мана питӗ хытӑ юратать ҫав, питӗ хытӑ юратать. Миҫе атте улӑштармарӗ пуль мана вара пӗрре те никампа та улӑштармарӗ. Ага. Аттене калап, атте теп, эп ӑҫтан пулнӑ тетӗп. Атте мана калать, вот, тет, сан аннӳ качака путеккиччӗ, тет. Эпӗ качака такиччӗ, тет. Улӑх тӑрӑх сиккелерӗмӗр, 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 сиккелерӗмӗр. Пластинкине чарка бабушка ҫывӑрса каять атту. Тӑрӑс сикрӗмӗр те эсӗ пулса тӑтӑн, тет. Хайхи аннене калап, анне, эп аттен ӑҫтан пулнӑ тесе ыйтрӑм та атте мана ҫапла та ҫапла терӗ. Тӗрӗс-и вӑл тетӗп. Эх, ачам, тет ман анне куҫҫуль витӗр. Вӑт хирӗҫре пурӑнакан Володя тетӳ ӑмӑрт кайӑкчӗ тет. Эпӗ кӑвакарчӑнччӗ тет. Аҫу килте ҫук чухне тӳпере вӗҫрӗмӗр, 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 вӗҫрӗмӗр тет. Эсӗ пулса тытӑн тет. Аҫу вара мӗнле козел пулнӑ, ҫав козелах тӑрса юлнӑ сиккелесе ҫӳрет тет. Шеллерӗм аттене. А эп хам садике те кайса курнӑ. Вот эс храчи, Эс катӑк шӑлли. Эс садике кайса курнӑ-ай? Курман? Билмен пуль-ха сана. А эп целых пӗр кун кайса курнӑ садике. Ирхине ирех садике килсенех воспитательница тупмалли юмах пачӗ. Без окон, без дверей, полна горница людей. Мӗн вӑл тет? Мӗн вӑл? Хӑяр, эс ку хӑяр. Эп ҫухалса каймарӑм, пуринчен малтан хӑртах сиксе тӑтӑм та тӗрме вӑл терӗм. Воспитательница мӗнле тухрине хывса мана ывӑтса печӗ, юрать-ха пӗшкӗнтӗм. Ман хыҫра ларакан ман пек куҫлӑхлӑ очкарик Маруҫа ҫамкинчен тухни мӗне килсе шаплаттарчӗ, куҫлӑхӗ ҫинче тӳрех форточка уҫӑлса карӗ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн тата воспитательница калать, вот ачасем куратӑр-и ӑман тет. Ҫакӑ мана стакан ӑшӗнче шыв ӑшне яратӑп тет. Халь ҫакна илетӗп те тепӗр стакан ӑшӗнче спирт ӑшне яратӑп тет. Куратӑр-и, ачасем, ӑмане вилсех выртрӗ спирт ӑшӗнче. Апла пулсан мӗнле пӗтӗмлетӳ тумалла-ха тет. Эп ҫухалса каймарӑм. Эп пуринчен малтан хӑртарах сиксе тӑтӑм та нумайрах спирт ӗҫмелле, хырӑм ӑшӗнче шӗврӗлченӗсем, хурчӗсем вилсе пӗтчӗр терӗм. Мӗн тесе шутлатӑр? Мана кӑларса печӗҫ. Халь вара ҫӳреп ҫав пек кукамай патӗнче те асанне патӗнче. Шӑрттӑкки ҫухалса каймастӑп. Эп хам ялта чи крутой кильккасен командирӗ. Йоу! Спасибо. Сирӗн умӑрта Петр Ермолаев. Алӑсем папа. Спасибо. Уяв ячӗпе пурне те. Кашни куракан валли пӗрер килограмм килька йӑтса килесчӗ, командир. Мӗнех, ҫыннӑмӑрсем, хаклӑ кураканӑмӑрсем, Людмила Степановна пултарулӑхне кӑмӑллакансем, пирӗн концерт малалла пырать. Эпӗ сцена ҫине халӗ Людмила Степановӑн сцена ҫинчи тус-тантӑшне чӗнетӗп. Куракансем ӑна вӑл кӗвӗленӗ хуняма юрӑпа лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хӑйӗн тепӗр автор юррипе, хӑйӗн юррипе сцена ҫинче Валентина Телей. Кӗтсе илер, Валентина Телей! Ҫуркунне ҫитет паттӑрсем, ҫуркунне! Сире валли юрӑ парне ертсе хӑпартлаҫҫӗ. Ҫуркунне садсем хитреччӗ, чечек тунӑ вӑхӑтра. Хӗр чухне хитре пулаҫҫӗ хӗресем. Чечексем типсе ҫитеҫҫӗ, хӗресем качча каяҫҫӗ. Качча кайсан хӗрсем мар, час ватӑлаҫ. Чечексем типсе ҫитеҫҫӗ, хӗресем качча каяҫҫӗ. Качча кайсан хӗрсем мар, час ватӑлаҫ. Малтанах манна курсассӑн чиперкеҫӗм текенес, халӗ сивӗ сӑмахсем калатӑн эс. Шыкланаҫҫӗ куҫӑмсем, кӑвакараҫҫӗ ҫӳҫӗмсем, мӑшӑр мӗншӗн ӑнланмастӑн ман чуна? Шыкланаҫҫӗ куҫӑмсем, кӑвакараҫҫӗ ҫӳҫӗмсем, мӑшӑр мӗншӗн ӑнланмастӑн ман чуна? Кайӑксем ҫӳлте вӗҫеҫҫӗ, пӗрле Турӑ хушнипе, пире киле пулма та Турӑ ҫырнӑ пуль. Ҫамрӑклӑха сирсе, ачасене хӗрхенсе, мӑшӑр ӗмӗр пурӑнасчӗ санпала. Ҫамрӑклӑха сирсе, ачасене хӗрхенсе, мӑшӑр ӗмӗр пурӑнасчӗ санпала. Ҫуркунне садсем хитреччӗ, чечек тулнӑ вӑхӑтра. Хӗр чухне хитре пулаҫҫӗ хӗресем. Чечексем типсе ҫитеҫҫӗ, хӗресем качча каяҫҫӗ. Качча кайсан хӗрсем мар, час ватӑлаҫ. Чечексем типсе ҫитеҫҫӗ, хӗресем качча каяҫҫӗ. Качча кайсан хӗрсем мар, час ватӑлаҫ. Тавтапуҫ Тӑванмарсам. Но сейчас я бы хотела бы от всей души поздравить хозяйку нашего сегодняшнего вечера, виновницу нашего сегодняшнего торжества Людмилу Степанову, вечно юную, вечно молодую. И хотелось бы пожелать всем нам, дорогие милые женщины, всегда оставаться молодыми, красивыми и, конечно же, любимыми. И сейчас я бы хотела сначала прочитать свое авторское стихотворение, а потом исполнить следующую песню. Очень быстро и незаметно летит время, и бывает так, что когда мы встречаемся со своими родными или сверстниками, ровесниками, то иногда и не узнаем друг друга. Так получилось, что Встретив свою первую любовь через 15 лет после окончания школы, он не узнал меня и назвал меня именем моей старшей сестры Надеждой. И после этого я написала стихотворение, которое сейчас хочу прочитать вам. Ты не узнал меня при встрече. Надеждой ты меня назвал. Неужто так жестоки годы, что ты меня и не узнал? Конечно, я взрослее стала, скромней, полней, но все же я в душе все та же Валя Краля, как в школе ты меня прозвал. Ты тоже постарел с годами, солидным стал и посидел, но смотришь с тем же ты восторгом, как в школе на меня глядел. Распорядилась так судьба, что разные у нас дороги. Но как же хочется порой вернуться в молодые годы. И сейчас я для вас исполню песню, которая так и называется «Первая любовь». Давайте все вспомним. Это прекрасное, замечательное чувство. Первая любовь. И веселее, дружнее. Сколько лет висит пронесло с тех пор, но я до сих пор помню этот двор. Можно позабыть эти тополя, первую любовь позабыть нельзя. Можно позабыть эти тополя, первую любовь позабыть нельзя. Помню я тогда, где встречались мы, полюбить тебя я мечтала в тиши. Полюбить тебя я не знала тогда, что любовь моя не нужна была. Полюбить тебя я не знала тогда, что любовь моя не нужна была. А, Все поем! Голубая рань, голубая тишь, голубая тишь, это ты стоишь. Вся трава в росе, вся трава хруста, на лице твоем вижу я печаль. Вся трава в росе, вся трава хруста, на лице твоем вижу я печаль. О, печаль, печаль, не грусти, мой друг, Увезу тебя на зеленый луг. Там развею грусть, там развею печаль, Увезу тебя в голубую даль. Там развею грусть, там развею печаль, Увезу тебя в голубую даль. Печаль, печаль, улетай, печаль, печаль. Там развею грусть, там развею печаль, Увезу тебя в голубую даль. Там развею грусть, там развею печаль, Увезу тебя в голубую даль. Там развею грусть, там развею печаль, Увезу тебя в голубую даль. И поем все вместе! Валентина Телей, автор юррисемпе, хӑй кӗвӗленӗ юрӑсемпе. Ал ҫупса сататпӑр. Спасибо. С праздником всех! Пугачева темерӗн. Чӑваш Пугачевӗ теме пулать. Ку шӳт вырӑнне пултӑр хаклӑ кураканӑмӑрсем, пирӗн концерта малалла тӑсаканӗ вара ҫамрӑк юрӑҫ. Михел конкурс ҫӗнтерӳҫи. Эсир пӗлетӗр, Чӑваш патшалӑх филармонийӗ тата Чӑваш телевиденийӗ пӗрле ирттерекен Михел эстрада юррине юрлакан ҫамрӑксен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ Анастасия Егоркина юрлать. Анастасия Егоркина юрларӗ. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Настя тепӗр хутчен сцена ҫине чупса тухса кӗрнӗ. Чӑваш Пугачевӗ теме пулать. Ку шӳт вырӑнне пултӑр хаклӑ кураканӑмӑрсем, пирӗн концерта малалла тӑсаканӗ вара ҫамрӑк юрӑҫ. Михел конкурс ҫӗнтерӳҫи. Эсир пӗлетӗр, Чӑваш патшалӑх филармонийӗ тата Чӑваш телевиденийӗ пӗрле ирттерекен Михел эстрада юррине юрлакан ҫамрӑксен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ Анастасия Егоркина юрлать. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Настя тепӗр хутчен сцена ҫине чупса тухса кӗр-ха. Пирӗн программа хӑни Людмила Степановна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаканӗ Валерий Дмитриев! Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем! Паянхи уяв каҫӗнче кӑшкӑна ташласа илетпӗр! Выля кускума! Эй! Опа! Эй! Оп! Эй! Эй! Оп! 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 Кунтан кун иртсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Выля купӑс, янра купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Уҫӑ сассупа кӗвӗ каласа, тӑвансене савӑнтар. Выля купӑс, янра купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Уҫӑ сассупа кӗвӗ каласа, тӑвансене савӑнтар. Пускалать, даже пускалать, кӗвви сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫамрӑклӑх аса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫамрӑклӑх аса килет. Выля купас, янра купас, чун-чӗрене ӑса яр. Уҫӑ сассупа кӗвӗ каласа, тӑвансене савӑнтар. Выля купас, янра купас, чун-чӗрене ӑса яр. Уҫӑ сассупа кӗвӗ каласа, тӑвансене савӑнтар. Людмила Степановна, вырӑсра телей сунатпӑр пурте пӗрле, эпир вара юрлатпӑр, ташлатпӑр! Кӗҫӗр каҫ ман чӗремӗр саншӑн пулчӗ, эс манпа калаҫ. Эс каласан итлеп, шуҫӑм тухиччен, патӑр пиллӗк ҫине сансӑрах пӗччен. Эс каласан итлеп, шуҫӑм тухиччен, патӑр пиллӗк ҫине сансӑрах пӗччен. Сансӑр кашни ир вӑраннӑ шухӑш сан ҫинче. Эп сана ялан шыранӑ, шаннӑ эс пӗччен. Эпӗ шаннӑ ӗненнӗ, эп суйман хама. Шурӑ ҫӗмӗртӗр сирене тухрӑн ман умма. Эпӗ шаннӑ ӗненнӗ, эп суйман хама. Шурӑ ҫӗмӗртӗр сирене тухрӑн ман умма. Эп вара ӑнлантӑм, эсӗ ку эсех. тӗттӗм каҫ. Ҫавӑнпа чӗре мануҫа, эс манпа калаҫ. Хура куҫлӑ, хура куҫлӑ кӗҫӗр тӗттӗм каҫ. Ҫавӑнпа чӗре мануҫа, эс манпа калаҫ. Хура куҫлӑ, хура куҫлӑ кӗҫӗр тӗттӗм каҫ. Хура куҫлӑ, хура куҫлӑ кӗҫӗр тӗттӗм каҫ. Валерий Дмитриев. Амаллӑ вара сцена ҫинче эсир кӗтнӗ Людмила Степанова. Айтӑр ӑна хавхалантаратпӑр! Лартайса ӳстертӗм шурӑ хура, Хурланӑ-ши пулчӗ ырлӑха. Эп сана чунтан савса. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Кунта халь ман юратнӑ аннем хӑпарать. Тархасшӑн хыттӑн тӑвӑлӑн алӑ ҫывӑрха манӑн аннене. Ман юратнӑ анне, ман аннене тек ҫав юбилей 75 ҫул пулнӑ. Вӑл ҫаплах ҫӳрет ман, хытӑрах хама. Аннене юратса. Тавтапуҫ. Ку ман подруга тоже Люба. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ крестный граде, Ирина. Халӗ тата мӗн тесе каласшӑн? Ҫак зала эпӗ Надежда Сильвине чӗнесшӗн. Тархасшӑн хыттӑн тӑвӑлӑн алӑ ҫупса сцена ҫине кӑларӑр-ха Надеждӑна. Надежда Сильви, тархасшӑн сире сцена ҫине чӗнетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн паян пӗрремӗш хут Надеждӑн ҫӗнӗ юррипеле ҫӗнӗ юрӑ парни пулать вӑл. Чӗнтӗм-чӗнтӗм ятлӑ Надьӑн ҫӗнӗ юрри, Надьӑн сӑмаххисем, кӗввине хам кӗвӗленӗ, конечно. Надьӑн юрри сӑмаххисемпеле сӑвӑсем. Надя тархасшӑн сире чӗнетпӗр ӗнтӗ. Надежда, тавтапуҫ, эпир сирӗнпе мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Пӗчӗк Анастасия Егоркина та сире ҫырнӑ сӑвӑсемпе юрӑ юрларӗ. Маттур. Мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ юрӑҫсем вӑл ҫырнӑ, вӑл хайланӑ сӑвӑсемпе юрӑсем юрлаҫҫӗ. Мӗнле ҫапла пӗр хӗрарӑм ҫинче ҫавӑн чухлӗ пултарулӑх, ҫавӑн чухлӗ талант. Эпир тӗлӗнетпӗр, эпир сирпе мухтанатпӑр. Канашсем, канашсем, пултаруллӑ ҫынсем. Ку букечӗ манран, Надя, сире. Хӗрарӑмсен кунне ӗҫӗпе саламлайман ҫавӑнпа та. Хыттӑн тӑвӑлӑн алӑ ҫупар-ха Надеждӑна. Тата та хитре юрӑсем ҫыртӑр. Тата пуҫла, Надя. Халӗ вара Надежда сӑмаххисемпеле ҫӗнӗ юрӑ паян пӗрремӗш хут сцена ҫинче янӑрать. Чӗнтӗм-чӗнтӗм ятлӑ. Тархасшӑн, питлемесен илтпӗр сире. Кӗтрӗм, кӗтрӗм, эсӗ килмерӗн, курӑнмарӑн йӑлӑмра. Чӗнтӗм, чӗнтӗм, эсӗ итлемерӗн, хурлӑх пусрӗ чунӑма. Пӑхрӑм, пӑхрӑм, эс ҫитмерӗн. Тавтапуҫ. Надьӑна тавтапуҫ. Ҫав пек чаплӑ сӑвӑ ҫырма пултарнӑшӑн тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Пӗтӗм крестный мӗнсем ман крестный мӗнсем питӗ нумай ывӑлсем, хӗрсем пурте крестныйсем тухаҫҫӗ, хан тытнисем. Тавтапуҫ. Людмила Степанова. Браво. Ырӑ ҫулта хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Дайте, пожалуйста. Халӗ вара антракт. Сарпике ташӑ ушкӑнӗ пулчӗ сирӗн умӑрта. Хаклӑ, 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 хаклӑ кураканӑмӑрсем пирӗн концертӑн иккӗмӗш пайӗ пуҫланчӗ. Тавах сире пирӗнпе пӗрле пулнишӗн кӑштах канса илтӗмӗр. Малалла вара илемлӗ юрӑсем итлетпӗр, ташлатпӑр, пӗр сӑмахпа каласан канатпӑр, савӑнатпӑр. Сцена ҫинче ҫамрӑк ҫав хушӑрах пултаруллӑ юрӑҫ сцена ҫинче малтанхи утӑмсем тӑвать пулин те сире унӑн юррисем кӑмӑла кайса эпир шансах тӑратпӑр. Ал ҫупса кӗтсе Ирина Иванова! Кӳренме Ирина Иванова. Хӗрсене, чиперккесене уявсем ячӗпе ҫавӑн пекех Людмила Степановна ҫуралнӑ кун ячӗпе Алексей Шадриков саламлать. Ах, чӗре, чӗрем, вут кӗрен, юратма кӑна тунӑ-ши сана? Ах, чӗре, чӗрем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма, пар-ха чунӑма. Юратсан чӗре, чарма ҫук ӑна, юратсан хӗре, лекен тыткӑна. Ҫӑлтӑрла тӳпе, уйӑх кӳлӗре, сан илемӳпе киленет чӗре. Ах, чӗре, чӗре, вут тытма кӗрен, юратма кӑна тунӑ-ши сана? Ах, чӗре, чӗре, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма, пар-ха чунӑма. Ах, чӗре, чӗре, вут тытма кӗрен, юратма кӑна тунӑ-ши сана? Ах, чӗре, чӗре, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма, пар-ха чунӑма. Юрать шӑпчӑк вӗҫнӗрен, пӗр сана кӗтет, тунсӑхлӑ чӗре. Куҫ пекех упрать ҫутӑ туйӑма, юрату тӑван, тивӗҫлӗ ҫунма. Ах, чӗре, чӗрем, вут тытма кӗрен, юратма кӑна тунӑ-ши сана? Ах, чӗре, чӗрем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма, пар-ха чунӑма. Ах, чӗре, чӗрем, вут тытма кӗрен, юратма кӑна тунӑ-ши сана? Ах, чӗре, чӗрем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма, пар-ха чунӑма. Ах, чӗре, чӗрем, вут тытма кӗрен, юратма кӑна тунӑ-ши сана? Ах, чӗре, чӗрем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма, пар-ха чунӑма. Ах, чӗре, чӗрем, вут тытма кӗрен, юратма кӑна тунӑ-ши сана? Ах, чӗре, чӗрем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма, пар-ха чунӑма. Алексей Шадриков. Инди ташшисен Ганга ансамблӗ пирӗн концерта малалла тӑсать. Ганга ташӑ ушкӑнӗ. Тав тӑватпӑр алӑ ҫупса. Тавтапуҫ, тавах, хаклӑ тусӑмӑрсем. Мухтанатпӑр эпир чӑваш пикисемпе, чӑваш хӗрӗсемпе, чӑваш хӗрарӑмӗсемпе. Вӗсем спортра та, культурӑра та, тата ытти ҫӗрте те, политикӑра та чӑннипех те маттур. Палӑртма кӑмӑллӑ, ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Халь эпӗ сцена ҫине. Темиҫе хут Раҫҫей чемпионкине, Европа чемпионкине, тӗнче чемпионкине, тӗнче класлӑ спорт мастерне, хӑвӑрт утас енӗпе нумай ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫине Вера Соколовна чӗнетӗп. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр! Ҫак хӗрача иртнӗ кунсенче кӑна Адлер хулинче тӗнче рекордне ҫӗнетсе килчӗ. Малтанхи рекорд эсир лайӑх пӗлекен тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Олимпиада Иванова аллинче пулнӑ. Халь ӑна ҫак черчен те илӗртӳллӗ, илемлӗ пике ҫӗнетрӗ. Саламлатпӑр Верӑна! А вӑл вара юбилей ячӗпе Людмила Степановна саламлать. Тархасшӑн, Людмила сана сцена ҫине чӗнетпӗр. Людмила Степанова сире паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Сире те эпир ҫавӑн пек тӗнче наградисене, медалӗсене илме тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнетӗп. Тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвӑр. Тата манӑн юрӑсене эсир юрататӑр эппин лайӑх пӗлетӗп. Манран та сире пӗчӗк парне мартӑн саккӑрмӗшӗ иртсе кайнӑ пулсассӑн та сире ун чухне тӗл пулайман, эсир кайнӑ. Ҫавӑнпа та этот сире манран тоже парне пултӑр. Тата та ман юрӑсене Тавтапуҫ. Ну, эсир халь кӗрсе кайма пултаратӑр. Эп хам валли малашне концерта ертсе пыма тупрӑм, юлташ. Ну, Вера сцена ҫине тухнӑ-тухнах, апла пулсассӑн, халӗ сцена ҫине кам тухассине чӑн-чӑн концерта ертсе пыракан пек санӑн пӗлтермелле. Ырӑ ҫыннӑмӑрсем эсир ӑна ал ҫупӑр уншӑн! Малалла сцена ҫинче Людмила Степан... Людмила Степанова. Ҫук пулмарӗ тет. Тата тепӗр хутчен ал ҫупатпӑр. Малалла сцена ҫинче Людмила Степанова юрлать. Пулчӗ, маттур! Давай. Кӗмӗл уйӑх та хавас. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Тавтапуҫ, ҫӗре ҫитиччен тайма пуҫ пурне те. Тавтапуҫ пӗтӗм тус-юлташсене пурне те, пурне те, пурне те питӗ пысӑк тав. Паян тата ҫакӑнта курма килнӗ халӑха мана хисеплесен пурне те, пурне те пысӑк тав. Ну, мӗнех. Ну, мӗнех, тата тепӗр юрӑ. Ку юрра эпир Надежда Сильвипе пӗрле ҫырнӑ сӑмаххисене. Вӑл таптаймастӑр, чӑн юратӑва ятлӑ. Ку юрра эсир нумай хут итленӗ, ҫавӑнпа та манпа пӗрле таптаймастӑр, чӑн юратӑва тесе юрламалла. Кайрӑмӑр! Эсир ташлама пултаратӑр? Кайрӑмӑр! Ташлӑр пӗрле! Пӗрлесем нумай тӗл пулӗҫ, сана ҫавна пурӑнаҫла. Хурисем асра тен юлӗҫ, яш чун харса уҫлӑхра. Хапхуришӗн пӗтсе пурӑнмастӑп, пӑлсарришӗн пӗтсе ӑмсанмастӑп. Эпӗ ҫумри пуянлӑха таптаймастӑп чӗнни юратӑва. Хапхуришӗн пӗтсе пурӑнмастӑп, пӑлсарришӗн Тавтапуҫ. Ку ман аслӑ аппӑшӗ. Тавтапуҫ. Кунтах тӑвансем килеҫҫӗ. Спасибо, сире те иртсе кайнӑ уяв ячӗпе. Тавтапуҫ. Аллисене шеллеместпӗр Людмила Степанова! Саламлатпӑр! Тавтапуҫ, тавтапуҫ! Ҫуралнӑ кун ячӗпе! Эпӗ те сире ҫав пекех хытӑ юрататӑп. Сана юратаҫҫӗ эс телейлӗ. Мана никам та юратмасть. Паянхи кунта пӗччен пурӑнатӑп. Ятарласа паян ҫак Людмила Степанова концертне пултаруллӑ каччӑсем килес пуль терӗм те пӑхкалап-пӑхкалап та шухӑша кайрӑм. Мария Петровна теҫҫӗ мана пурне те ырӑ ӑшӑ лӑпкӑ каҫ пултӑр. Хыркасси шкулӗнче ачасене вырӑс чӑваш акӑлчан чӗлхи вӗрентетӗп, веҫех йӗркеллӗ, пурте лайӑх, икӗ хутлӑ ҫурт, выльӑх-чӗрлӗх, юратнӑ атте, но каҫсерен савни ҫук тӗрӗс. Ман пек пӗччен пурӑнакансене чӑвашсем мӗнле калаҫҫӗ халӗш? Пӗччен пуҫ та пӗччен. Мӗн калаҫа? Пир ялта кун ҫултиш мӗн виҫ саспаллили калан. Савни шыратӑп, тупаймастӑп. Февраль 23-мӗшӗ никама та саламлаймарӑм. Мартӑн саккӑрмӗшӗ мана та никам та саламламарӗҫ. Савни паян тупап, тупап, ҫавах тупатӑп ӗмӗтӗм пысӑк. Ну, мана пӗр япала канӑҫ памасть. Ман конкурентсем. Пур вӗт-ха вӗсем тӗрлӗ професси ҫыннисем. Эпӗ вӗрентекен, педагог пулса ӗҫлетӗп. Темшӗн каччӑсем хӗрсе кайсах тӗрлӗ професси ҫыннисене юратаҫҫӗ. Ман вӗсене кӑштах ӑс парса хӑварас килет. Каччӑсем, арҫынсем, тархасшӑн сире тархасласа калатӑп. Ан юратӑр врачсене. Хӗрарӑм врачсене. Вӗсем сире халтан яраҫҫӗ. Вӗсем ялан ҫапла калаҫҫӗ. Следующий! теҫҫӗ. Ал ҫупатпӑр врачсене. Врачӗсем лартнӑ-ха. А ыттисем пур вӗт-ха унта. Кам теттӗр-и? Кам-кам? Сутуҫӑ, продавецсем. Вӗсемпе эсир тарӑхса пӗтетӗр. Чӑтса ирттерейместӗр мӗн тумаллине. Ма тесен вӗсем яланах ҫапла калаҫҫӗ. Встаньте в очередь! А эсир ман пеккисене, учительсене юратӑр, а педагогсем вӗсем ҫапла калаҫҫӗ. Давайте повторим еще раз. А вот тата шкул пирки калаҫса карӑм та хамӑн вӗрентекенсем пирки калас килет-ха. Иккӗмӗш класра вӗренет Володя, мана халтан ячӗ. Те интернетпа туслӑ, тӗрлӗ хаҫат-журнал вулать, те ашшӗ-амӑшӗ килте темне пӗр калаҫать, пӗлместӗп. Иртнинче килчӗ те ҫапла калать. Мария Петровна, калӑр-ха тархасшӑн, мане кӳршӗ, мӗнле пулӑ вӑл тет. Мӗншӗн ун пек ыйтатӑн терӗм те. Ӗнер атте дядя Васьӑпа телефонпа калаҫнине илтрӗм. Вӗсем ҫавӑн пек калаҫрӗҫ тет. Ман атте дядя Васьӑна телефонпа ҫапла каларӗ тет. Знаешь, Витя, хамӑрӑн ӗҫрисемпе пулла кайрӑмӑр. Мана больше всех повезло тесе каларӗ тет. Эпӗ маникюршӑна ҫӗрӗпе ӑшаларӑм тесе каларӗ тет. Ах, тур-тур. Эп каларӑм, киле кайсан аҫуран ыйтса пӑх, подсолнечный маслӑпа е сливочныйпа ӑшаларӑм терӗм. Ладно, ачисем темех мар. Хыркассинчен иртмен водительсем чухлаҫҫӗ пулӗ. Асфальт сарлакаланчӗ, тӗрлӗ професси ҫыннисем ҫул турӗҫ. Вырӑс, чӑваш, тутар, грузин, узбек, азербайджан ҫавсенчен те савнӑ суйласа пӑхрӑм. Чӑвашах тупас килет-ҫке. Ну, паян тупса кайсан ҫав тери савӑннӑ пулӑттӑмччӗ. Эсир мана савни тупма пулӑшатӑр-и? Пулӑшатпӑр! Кайрӑмӑр савни шырама тен, алӑ ҫупса! Грузина качча барашан, Анне мана грузина качча барашан. Каймастӑп грузина, пӗлместӗп грузинла, Грузин чейӗ пӗҫерме чӑнахах пӗлместӗп. Каймастӑп Пирӗн программа хӑни Чӑваш Ен сассисем эстрада фестивалӗ конкурс лауреачӗ. Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Альбина Сарри! Сарри мар хури. Ман пӗрле юрлатпӑр-и? Эсир пӗлекен юрсене юрлатӑп. Кайран вара вӗсем итлетпӗр. ҫутта пулӗ. Кукӑр-макӑра алӑ ҫупса чаратпӑр-и? Эй, пулӗ, пулӗ темле пулӗ. Санӑн куҫусем кӑна хӗрелӗнте ашӑрать. Санӑн куҫусем кӑна ҫӑлтӑртан та ҫутӑрах. Санӑн куҫусем кӑна савӑнӑҫ парнелеҫ мана. Санӑн куҫусем кӑна хӗм саваҫҫӗ ман чунӑма. Саманы пырса ахӑрать. Малалла, малалла, арӑсталӑн чунсем. Пурте пӗрле. Малалла, малалла, пур пӗрле. Малалла, алӑсемпе малалла. Айтӑр пӗрле, хорпа, кайрӑмӑр. Малалла, арӑсталӑн чунсем малалла. Малалла, малалла, пур пӗрле. Малалла. Альбина Сарри! Ҫӗре ҫити тайма пуҫ, манпа пӗрле пулнӑшӑн, пӗрле юрланӑшӑн, алӑ ҫупнӑшӑн манӑн калас килет. Икӗ-виҫӗ сӑмах тархасшӑн каҫар. Вӑхӑчӗ тӑсӑлчӗ пулсассӑн та пурпӗрех пурне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Паян ҫакӑнта пуҫтарнӑшӑн Людмила Степановна 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламланӑшӑн пӗлетри 15 ҫул каялла химик керменӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта Ашами пӗчӗкскер манӑн концертра юрланӑччӗ ҫав диска панӑна парнелетӗп 15 ҫул. Ыр ҫын нумай ҫав чухлӗ пурӑнать-и? Хам пирки калатӑп. Хам пирки калатӑп, пурӑнӑн нумай. Ман тата тав сӑмахӗ куҫусем юрӑшӑн. Надежда Силпи, эс тиркерӗн-ши мана юрӑ? Куҫусем, тата-тата нумай юрӑсем ман юрӑсем хушшинче. Надежда, Канаш енӗм, тӑван енӗм, ҫӗре ҫитет тайма пуҫ сана, Турӑ сывлӑх патӑр. Нумай-нумай пурӑн тата нумай юрӑсем ҫыртармашӑн. Тавтапуҫ сире пурне те. Тӗлре тӗл пуличчен. Ку вӑл сире юратакан Альбина Сарри пулчӗ. Юрӑ хыҫҫӑн илемлӗ ташӑ сцена ҫинче Инди ташшисен «Ганга» ансамблӗ. Ганга ушкӑн. Сцена ҫине тепӗр хутчен. Кӗшӗлтетсе юрласа ташласа ҫӳреҫҫӗ хӗрачисем, Индирен килнӗскерсем. Каччине ҫухатса хӑварнӑ-ха хӑйсем. Инҫе кайман, каччи кунтах, юнашарах тӑрать. Ӑна та эпир хапӑл туса кӗтсе Мӗншӗн тесен вӑл та Людмила Степановна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлать. Ал ҫупса кӗтсе илетпӗр. Сирӗн умӑрта Дипендра Мани! Добрый вечер для вас. आ रहा है तेरा प्यार कहाँ तुम कहाँ हम कहाँ तुम कहाँ हम हो न जाए न जाए सनम ओ यार आ रहा है तेरा प्यार I am a disco dancer. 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 You are a disco dancer. I am a disco dancer. You are a disco dancer. I am a disco dancer. Аллусемпе кӗрсе! आ रहा है तेरा प्यार कहाँ तुम कहाँ हम कहाँ तुम कहाँ हम हो न जाए न जाए सनम हो यार आ रहा है तेरा प्यार I am a disco dancer. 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 You are a disco dancer. I am a disco dancer. You are a disco dancer. I am a disco dancer. ये मस्ती में चूर अमीरी है बेबस मजबूर गरीबी Jimmy Jimmy आजा आजा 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 Jimmy! Ача! Спасибо! Дипендра Мани! Спасибо, Суpriya. Спасибо. Tamam. Тете может театр юрӑҫ. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, пирӗн концерт малалла пырать. Эпӗ ҫакна каласа хӑварасшӑн. Килнӗ ҫырусемпе кӗскен кӑна паллаштарса хӑваратӑп. Вӑрнарти тыр-пул йышӑнакан предприяти ӗҫченӗсем хӑйсен директорне Яков Михайлович Григорьева ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ. Ӳркенместпӗр ал ҫупатпӑр. Канаш районӗнчи цивиль хуҫалӑх ӗҫченӗсем Ефимов Валентин Михайловича саламлаҫҫӗ тата пикесене мартӑн саккӑрмӗш кунӗ ячӗпе. Ҫавӑн пекех Цивильский Бекон тата Авангард ӗҫченӗсене те Ҫӗрпӳсене хӗрӳллӗ салам! Асӑннӑ юлташсен ячӗпе тата паян концерта килнӗ кашни куракан ячӗпе сцена ҫинче эсир юратнӑ юрӑҫ, паянхи кӗреке хуҫи, ӳркенмесӗрех ӑна ӑшӑ кӑмӑлпа чун-чӗререн алӑ ҫупсах кӗтсе илетпӗр. Людмила Степанова юрлать! Юрату, юрату. Атя пурте сӑмаххисем кала. Куҫ хӗссе те йӑл кулатӑп, йӑпшӑнатӑп сан ҫумна. Шӑппӑн ҫепӗҫҫӗн тытатӑп, аллунтан савсам мана, савсам мана, хӑйсӑр тӗнчи, ҫунтар тӗнчи, ҫавӑнпа тиркенши, юттипе паллашнӑ-ши, хӑйсӑр тӗнчи. Ҫунтар тӗнчи, ҫавӑнпа тиркенши, юттипе паллашнӑ-ши. Пӑшӑл-пӑшӑл, пӑшӑлтатрӑм, хӑлхунтан туйсам мана, туйсам мана. Саншӑн канаҫа ҫухатрӑм, ытала чуп ту мана, чуп ту мана. Кӗҫӗн тӗнчи, илсӗр тӗнчи, ҫавӑнпа тиркенши, юттипе паллашнӑ-ши. Кӗҫӗн тӗнчи, илсӗр тӗнчи, ҫавӑнпа тиркенши, юттипе паллашнӑ-ши. Пӗрпӗчченех тӑрса юлтӑм, вӑйӑрасан ҫук, ҫук. Хӑть турат пек кӑмрӑк пултӑм, вӑйӑ-ҫке юрату, юрату. Улталатӑн-ши, улталатӑн-ши, чӑннипех тиркерӗн-ши, юттипе пӗрлешрӗн-ши? Улталатӑн-ши, улталатӑн-ши, чӑннипех тиркерӗн-ши, юттипе пӗрлешрӗн-ши? Тавтапуҫ. Ку вара Вакун мӑшӑрӗ ертсе пыраканӗн алӑ ҫывӑрса тенӗ. Ой, тавтапуҫ, ку ман мӗн тесе каламалла-ши? Ман племянницӑн ывӑлӗ. Ман кам пулать-ха вӑл? Кам? Племянникех пулать-ши вара? Племянник не будет, да? Да? Ярослав. Спасибо. Мӗнле кӗсекашӑн? Ывӑнмарӑр-и ларса? Ывӑнмарӑр-и? Айта вара тепӗр сехет концерт ирттеретпӗр. Ирттеретпӗр-и? Юрать, ыран ирхине кӑна каятпӑр киле. Ну, мӗнех, тепӗр ҫӗнӗ юрӑ сире валли халь. Пӗрре те ташланине курмастӑп. Ма ташламастӑр вара? Ташлатпӑр-и? Харӑс ура ҫине тӑрса ташларӑмӑр, кайрӑмӑр. Тӗттӗм каҫ ятлӑ кун. Ҫӗнӗ юрӑпа пӗрремӗш хут. Эпир санпа паллашнӑ вырӑнта ялан чечек шӑрши кӗрет. Куҫ умӗнче касран тухмастӑн эсӗ халӗ пӗрле ирттернӗ кунсене. Кайран таҫта ҫухалтан ӑна аса илместӗп. Паян сана тӗл пултӑм ӑнсӑртран. Каҫ пулсан эсӗ киле, ман чӗрене ҫунтарма. Ҫутӑ уйӑх ҫеҫ пӗччен, эп сана юратнине пӗлет. Ах, мӗн-ма, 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 ман куҫран юрать куҫҫуль. Ҫавӑ-ҫавах та шутламастӑп эп, макӑр-макӑр саншӑн ҫеҫ ирччен. Сӗтел ҫинче кивӗ сӗтел шаккать, кун иртнине ас илтерет. Ҫак тӗттӗм каҫ чӗнет-ҫке илтсе сисетӗп, каллех чӗнетӗн эс мана. Унтала мана та, сан ытамна васкатӑп, пӗр сансӑр ҫеҫ ҫунатӑп яланах. Каҫ пулсан эсӗ киле, ман чӗрене ҫунтарма. Ҫутӑ уйӑх ҫеҫ пӗччен, эп сана юратнине пӗлет. Ах, мӗн-ма, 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 ман куҫран юлать куҫҫуль. Ҫавӑ-ҫавах та шутламастӑп эп, макӑр-макӑр саншӑн ҫеҫ ирччен. Каҫ пулсан эсӗ киле, ман чӗрене ҫунтарма. Ҫутӑ уйӑх ҫеҫ пӗччен, эп сана юратнине пӗлет. Ах, мӗн-ма, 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 ман куҫран юлать куҫҫуль. Ҫавӑ-ҫавах та шутламастӑп эп, макӑр-макӑр саншӑн ҫеҫ ирччен. Тавтапуҫ. Тата тепӗр племянникӗ тухать. Питӗ нумай ман вӗсем. Пӗртӑвансем те нумай тӑваттӑн. Ку кӗҫӗн йӑмӑкӗн ывӑлӗ. Племянник. Ну, мӗнех, тата тепӗр юрӑ. Ку юрра ман пӗтӗм тӑвансем юратаҫҫӗ. Аппӑшӗнчен пуҫласа йӑмӑкне ҫитичченех. Сӑн ӳкерчӗк янӑ халь ҫуркунне. Юрӗ те ҫуркунне ҫитет сӑн ӳкерчӗк. Сире пурне те парнелетӗп паян ку юрра. Илем кӳрет сан сӑнна. Эс ҫӳретӗн илӗртетӗн ҫуркуннехи илемпе. Эсӗ ҫеҫ мана туятӑн, эпӗ сан ҫак ҫыннине. Сан ӳкерчӗк, сан ӳкерчӗк, эс пӑхатӑн ман ҫине. Шур пӗркенчӗк, шур пӗркенчӗк, улмуҫҫи сад пахчинче. Сан ӳкерчӗк, сан ӳкерчӗк, эс пӑхатӑн ман ҫине. Шур пӗркенчӗк, шур пӗркенчӗк, улмуҫҫи сад пахчинче. Ман умра сан ӳкерчӗк, ман ҫине пӑхан кулса, хитресене куҫусемпе ҫунтаракан чӗрене. Ҫуркуннен ҫурхи илемӗ сан кӗрет-ҫке таврана. Сан ӳкерчӗк, сан ӳкерчӗк, илем кӳрет сан сӑнна. Сан ӳкерчӗк, сан ӳкерчӗк, эс пӑхатӑн ман ҫине. Шур пӗркенчӗк, шур пӗркенчӗк, улмуҫҫи сад пахчинче. Сан ӳкерчӗк, сан ӳкерчӗк, эс пӑхатӑн ман ҫине. Шур пӗркенчӗк, шур пӗркенчӗк, улмуҫҫи сад пахчинче. Сан ӳкерчӗк, сан ӳкерчӗк, эс пӑхатӑн ман ҫине. Шур пӗркенчӗк, шур пӗркенчӗк, улмуҫҫи сад пахчинче. Сан ӳкерчӗк, сан ӳкерчӗк, эс пӑхатӑн ман ҫине. Шур пӗркенчӗк, шур пӗркенчӗк, улмуҫҫи сад пахчинче. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, пирӗн концерт вӗҫленсе пырать. Тата тепӗр хутчен эпир сире паян пирӗнпе пӗрле пулнишӗн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫемьере килӗшӳпе юрату хуҫалантӑр. Килте юрату курки пурин те тулли пултӑр. Тепӗр хутчен Людмила Степановна саламлатпӑр тесе ӳркенмесӗр виҫӗ хутченех калатпӑр. Саламлатпӑр! Эпӗ те вара сире ҫакӑнта паян пуҫтарӑнма май килнӗшӗн сире ӗҫӳсене пӑрахса концерт курма килнӗшӗн питӗ пысӑк тав тӑватӑп. Татах та пирӗн концертсене ҫӳрӗр. Мӗн калас ӗнтӗ. Сывӑ пулӑр. Тепре тӗл пулччен. Тавтапуҫ сире. Ҫитес концертсенче тӗл пуличчен тепӗр тӗл пулу. Апрелӗн саккӑрмӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче сире Дипендра Мани концерта йыхравлать. Тавтапуҫ сире, тавах пурне те. Ырӑ каҫ пултӑр. Тепре тӗл пуличчен.